longle nangthikpiklo haladak kadokave chiri krepho. Dei, chiri krepho longle, ta longle tame apatta tame alanglitum aphan nangrideng hodai detlo. Neli lapen neli nutun bosor lo mate la new action plan dopo apotsi, hadak neli dhuri dunpo. Dak nangsi. Pen hala, sorkari gaonbura adim already penang dhuri lo lake non la February tin pen kokpo. Lapu side bang ke bang sorkari gaonbura atum bang chot po. Itum ke matu la, nangplak si lo. To la non nanglitum paichen hadi. Lan buri nang, lapen nang pokok nang la ta sai. Kadokave. Kekethan ito alam buri lo. Kadokave sami pini dak Dhansiri akeng risi, kadokave ta itum hirjume chohanglo, neli ta hirjume chohanglo, kevangji arni an sami jakong horan lapen bidi sore hirjume nangpidunpo pu ning thesi, neli lamthe ta ikon ikon. Oh, pini karkli pon aputhak abang nelitum ningkan thom le penang pen kachokli hedi. Dak nelitum Bokolia mate Volongkom Aji. Dak kaprek kaprek adim along pen vangsi dak Rongchingrum pu nelitum keseng pon. Labangso adim penang an nelitum rong sengdet pen ningkan kethom an rong kerchorkli ponlo. Lapen la ningkan kethom kachorkli pon sitame la ningkan kethom ta vomut vokan ta mesen, pini thot ta mesen, lapen nelitum dak labangso arong, Rongchingrum pu labangso arong abangke don 46 an do non bortoman ke. Lapen ke nelitum la ningkan kethom sitame February 1 tarik abangke Karbi ningkan kimi lapen ke rong kerkarkli se kesadi mate seta kesadilo lapen ke ningkan kimi ta ketalon, lasonsi nelitum rong rat sarlar do-an, rat do-an, sarpimar do-an ta chetong lapiti. Lasi patuve het sitame nelitum pu than thili arnam kachardomji kachardiji aphan, rong kerkarkliji aphan sitame se sadilo lapen ke labangso sitame sob sarpimar atum anta sarmar atum ta chetong-etsi se sadidet pen ningkan kimi ta, Karbi ningkan kimi ta nelitum ketalon ponlo. Lapen ke pini tarik 2, February tarik 2 abangke nelitum rong ker ase chorkli arnam arni aphan rong rup keklarset dome thakmeji aphan than thili arnam aphan nelitum pini chardom chardi pen vomut vokan ta mesen, bang arnam arni kardom kardi nangdeng ta mesen. Vokan vomut anta mesen, lapen ke hanve anta chingto pameka, lasi arnam aphan ta nelitum kachordom kachordi ta mesen ba aning nangsam pusi nelitum mathalo, lapen ladak ke boundary wall pu alam pensi EM sir ta nangchechak pon, nangchechak pen non halaso a-session ahut abangke nangpi ponpelo, non next a-session si nangpi ponji pu alam pensi nangpo pon, nelitum ke ning thepik, alangli nangpipo, laso alam pensi nelitum ke ining chepathe pen rong rup kepachanji, paklarji, laso alam pen nelitum ining the-o pen lasi laso ateng pen rat aphan mesen akam mate kapachingthur ponji. Ladak Volongkom Aji laso along klam along, non alangtum Rongchingrum pu bang nangsenglo. Rong thom phli pen radam radai sita nangsenglo. Nangseng pen laso pensi kopuloma isi kedo meji aphan, thak meji aphan, jirlo pherlo vuku vuki kedam damphun dambangji aphan isi than chepame nangji, thili chepame nangji pu aso alam alangtum neli along vanglo, lapensi lason nangklem pitha pulo, sita neli ta nohok a-Karbi pen ta Karbi lo, mane bang ta nangchetoilo, mane neli ta klempilo. Klempilo to lapuson pulote me-ong cholo, sita nangtum chingvai-etlo pulo nangte klem nang, klem nang, nang ke khorot biro le chiri no, nangklem dun pi abang ini nangklem pidunpo. Lapen lake an pulote masi neli ta pining pen ke ningkan kethom kechoklo. La-an ahut keklemlo pen ta thang laso pen vomu vokan ta kachanap ave, kachidi ave. Lapen ke me-et lang, lapen pini porjonto ta pini ta mesen, kepon ta non amat ke la-an la. Mane Jomna Tathan pen do hala Kongjup Sarpo pen la chipi kejok la the murti la-an avelang dak. Sonthom. Sonthom. Sonthom la avelang. Masi lapen ta pusi suli bomlo, me bomlo, lapulo jo. Lapen mo kapabatji, bala pasali ba bangke lake mo. Rat pen chunji iti chinilo. Nonke vote ador so dak lale pusi di vote ta lapu. Anton yo, neli lang le, dei. Anton.